Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Ili Karbi akhei atum ke manghu phrong asonsi dobom lang don atum, lapen bang kopima nangkipu ilitum arjudun phrong asonsi mandet. Lasi neli social media along, hala FB along bang damlo hedi, hadak ingdoi ingdoi lo. Aphrang a video lone mate non akimi video ne seta neli April 8 arni si labangso video theklonglo. Mona Chauhan Karbi atum aphan meme hainunu lapuson kipu a video dothulilo. Lapen eviction klem un-e pu alam pusitame alang ningjelilo. Lapen itum aphanta konane pensi kevang pu alam tame alangli ningjelo. Lasi labangso amonit aphan non anta kenep bang avelang mate nep thek bang avelang. Lapen adim mata non anta bang aso si dobom lang. Lapen Kheroni chotji kaprek kaprek along pusitame bang aso atum si dobom lang. Mona Chauhan kipu alam si non ako abangke suli bom lang Karbi Anglong ke. Lasi labangso video theklonglok masi ining kekanglo, amat neli labangso a video abang upload choklo. Nanglitum lang thortha kopi pisi ilitum aphan nangkipu ma, nanglitum arju. नमस्कार, angton प्रणाम। Pen arju clear non, Munna चौहान। मैं मुन्ना चौहान। जैसे मैं बोला था कि वीडियो बनाऊंगा 3 तारीख से, आया हूँ वीडियो बनाने के लिए। इविक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या बोल मांग दिया, तो इतना बड़ा मुद्दा हो गया। बिहारी भाई लोग को बोला कि आज गाली दे रहा है, कल घर में तो घुस के मारेगा। तो बिहारी भाई लोग गुस्सा हो गए। कार्बी भाई लोग को बोल दिया, तो कार्बी लोग भाई गुस्सा हो गए। आप लोग इविक्शन करने के लिए बोलते थे, तो क्यों नहीं इविक्शन कर लिए? कर लिए, नहीं कर पाएंगे। अरे, खुद कार्बी भाई लोग, आप क्या बिहारियों को भगाओगे? आप लोग तो खुद ही पश्चिमी म्यांमार और कुकी चीन से आए हुए हैं आप लोग। आप उसके पहले क्या आज कार्बी आंगलोंग क्या भारत में नहीं था? था ना? आप लोग कहाँ से आए हो, पहले वो देखो। हैं? इसका संगठन हुआ, हाँ, इसको संगठन हुआ 1976 में। Meme hainunu lapuson nangkipu dolo don atum. ठीक है। Lasi ilitum ning kangmeme labangso video. 1976 में ये जिला घोषित हुआ, कार्बी आंगलोंग जिला को बनाया गया 1976 में। इसके पहले क्या भारत में नहीं था? यानी वो कहीं बांग्लादेश में था या चाइना में था? पहले तो अपना इतिहास उठा के देखिए आप लोग, कि आप लोग कहाँ से आए हैं। पश्चिमी म्यांमार और कुकी चीन से आए हुए, आप यहाँ बिहारियों को भगाओगे? बोलिए आप लोग। हम बोल दिए कि खाने का, कोट के कपड़ा का, एक आदमी को, किसी को बोल दिए कि कपड़ा पहनने के ढंग से कपड़ा पहनने की सिखाया, तो बड़ा बड़ा विवाद हो गया, न्यूज में सब चीज में आ गया। हाँ? बिहारी भाई लोग को बोले कि आज मादरचोद बोल के बोलता है, कल घर में आके वो ऐसा जमीन जायदाद क्या होगा जो गाली सुन के माँ बहन चोदा को ऐसा रखना पड़े, तो उनको भी खराब लग गया, सबको माँ बहन बोले हो रहा है। अब ओपन तो वीडियो में गाली दे रहा है, मीडिया में हम एक वीडियो बनाया तो हमारा न्यूज में आ गया, और वो ओपन गाली दे रहा है, वो वीडियो को कोई मीडिया में नहीं आन रहा है, कोई न्यूज नहीं बना रहा है। कहाँ है वहाँ का समाज? पकड़ो, पकड़ नहीं सकता है। ठीक हो रहा है ना, इविक्शन करो भैया, इविक्शन करो, हमको तो अच्छा है, हमको क्या दिक्कत है? हमारा क्या है वहाँ, हमारा कुछ नहीं है, हमको कोई दिक्कत नहीं है, इविक्शन जम के करो। जिसको 100 बीघा लेके बैठा है ना, उनको दिक्कत है, हमको दिक्कत नहीं है। हम तो कमाना है और खाना है। आज कमाएंगे, आज खाएंगे, कल के लिए सोचना पड़ेगा। जो 50-50 बीघा, 100-100 एकड़ लेके बैठा है ना, उनको टेंशन है इविक्शन नहीं होने के लिए। करो, इविक्शन करो या मत करो, आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन खुद अपना इतिहास भी पहले देखो, आप लोग कहाँ से हो। कितना आदमी तो हमको कमेंट में क्या बोलते थे, 30 तारीख तक देख, नोटिस तेरा घर पहुंचेगा। आ गया नोटिस, गया, खत्म, tata bye bye, हो गया नोटिस, हो गया इविक्शन। कुछ नहीं कर पाओगे, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे इविक्शन। दम है तो करो, कोई दिक्कत नहीं। Ilitum Karbi Anglong ta CM, MP mate MLA angton dolaplo. Seta labangso amonit aphan kenep ajakong ave ma? Mate labangso amonit aphan nep thekthe ma Karbi akhei aphan meme hainunu lapuson nangkipu ilitum arju phrongpo ma? Ilitum a-video ketheklong pen ta ning kangduk don atum. Ning isi do thekthe Karbi akhei atum ke. Karbi akhei atum aphan jongsi bang aso pidet pulote Karbi ning isi dosi laso amen aphan met chek nangji. Mate Karbi akhei atum ke phulo pulote ning isi dosi cherap dun nangji. Seta non ke ilitum labangso Mona Chauhan ke ili Karbi akhei aphan nangkipu video dopiklo, neli tame ka-upload tang pusitame dolo, non ta upload rilo. Lasi ilitum ke labangso video ke langdun chot chot chot, mate hula aphan ke views pa-ong chot chot pu asonsi mandet. Lasi labangso amonit aphan met chek si hem kangsam along thap thoneng lapen adim pusitame bang akhei aphan non ta dobom lang seta latum aphan pavedet nang. Lasi pini a-video abang ke la-an avelo don atum, nanglitum nangkelang un thorpot choro piklo. Lapen nanglitum langmesen pote like, comment ta pi kangot, lapen akimi atum dolang pote nanglitum subscribe kangot. Pini a-video la-an chotlo, dome thakme kardom, kurvangthu.